Тӗлне пултӑр, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ачасен ирӗкӗсене хӳтӗлекен уполномоченнӑя ҫирӗплетрӗҫ. Ҫын прависене хӳтӗлекеннине ӗҫрен хӑтарчӗҫ. Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗ иртрӗ. Тӑватӑ ӗмӗре яхӑн ҫитӗнекен йывӑҫ 2020-мӗш ҫулти Раҫҫейри йывӑҫ конкурсра хутшӑнать. Чӑваш Енри йывӑҫшӑн кашниех сасӑлама пултарать. Автомобиль юсакан ҫамрӑк ӑстасем тупӑшаҫҫӗ. Наци чемпионачӗн финалӗ иртрӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗ паян черетлӗ ларӑва пухӑнчӗ. Кӗркуннехи пӗрремӗш сессире пӑхса тухнӑ ыйтусен пысӑк пайӗ ҫынсен кулленхи пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ. Ачаллӑ ҫемьесене хушма пулӑшу парасси, сусӑрсене ытларах тимлӗх уйӑрасси тата ытти те. Патшалӑх Канашӗн сессийӗнче республика ертӳҫине час-часах курма пулать. Халӑхшӑн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ саккунсене тишкернӗ чухне вара Олег Николаев яланах депутатсемпе пӗрле. Кун пек чухне влаҫ тытӑмне саккун кӑларакансемпе ӗҫ тӑвакансем ҫине пайлама та кирлӗ мар. Мӗншӗн тесен документсене йышӑннипе кӑна ӗҫ вӗҫленмест. Парламентпа правительствӑн саккунсене пӗрле пурнӑҫа кӗртмелле. Депутатсем Олег Николаева иртнӗ суйлавра ҫӗнтернӗ ятпа саламларӗҫ. Республика ертӳҫи ҫитес 5 ҫулта пӗр-пӗрне ӑнланса, пулӑшса ӗҫлессе шанатӑп терӗ. Чӑваш Ен 100 ҫулне халалланӑ медальсене тивӗҫнисем кӑна мар, ытти депутатсем те республика аталанӑвӗн программине ырланине пӗлтерчӗҫ. Сессире пӑхса тухнӑ саккун проекчӗсем пурте социаллӑ пӗлтерӗшлӗ. Чӑн малтан депутатсем аслӑ ӑру ыйтӑвӗсене тишкерчӗҫ. Ытти ҫынсенни пекех пенсионерсен те пурӑнма кирлӗ чи пӗчӗк укҫа виҫи ӳссе пымалла. Ҫитес ҫул пуҫламӑшӗнче вӑл паянхинчен 1% нумайрах пулӗ, 8035 тенкӗпе танлашӗ. Паллах, пенси виҫи унран чылай пысӑкрах пулмалла. Асӑннӑ укҫана вара тӗрлӗрен пулӑшу панӑ чухне шута илӗҫ. Сусӑрсене, хавшак сывлӑхлӑ ҫынсене те тимлӗх ытларах пулӗ. Районсемпе хуласенче вӗсемпе ӗҫлекенсен йышне ӳстерме йышӑнчӗҫ. Олег Николаев пуш уйӑхӗнче патшалӑх пулӑшӑвӗ илекенсен тӗрев укҫине ӳстересси пирки хушу кӑларнӑччӗ. Унччен вара 3 ҫул улшӑнман пулнӑ вӗсем. Ҫӗнӗлӗх, паллах, ҫул ҫитмен ачаллӑ ҫемьесене те пырса тивет. Уйрӑмах йышлӑ пепке ҫитӗнтерекен кил-йышсене. Калас пулать, камӑн ҫемьере ачасем 5 ачаран нумай ӗнтӗ, вӗсене ҫӗнӗ ҫултан пуҫласа укҫасем парасси ӗнтӗ 15 000 ытла. Вӑл чӑнах та эпир пурте лайӑх ӑнланатпӑр. Ҫемьере 5 ача пулсан вӗсене шкула та ярас пать, ача садне те ярас пать. Кайран вӗрентмелле, вӗсене чӑнах та питӗ нумай пулӑшу кирлӗ. Ҫак ӗнтӗ, ҫак укҫасене вӗсене пани ӗнтӗ вӑл вӗсене валли, ҫемье валли пысӑк пулӑшу пулӗ тесе шутлатӑп. Чӑваш депутачӗсен тепӗр пуҫарӑвӗ вара ҫӗршыв пӗлтерӗшлӗ. Патшалӑх Канашӗ Раҫҫей правительствин пуҫлӑхӗн ҫумӗ Татьяна Голикова патне ҫыру яма йышӑнчӗ. Кӑҫал Владимир Путин хушӑвӗпе 16 ҫула ҫитмен ача ҫитӗнтерекен ҫемьесене вуншар пин тенкӗ пачӗҫ. Депутатсен сӗнӗвӗнче ҫак пулӑшӑва 18 ҫула ҫитичченхи ачасене те пама ыйтнӑ. Паянхи сессире ачасене пулӑшас ыйтусем кӑна мар, вӗсен ирӗкӗсене хӳтӗлекен ҫынна палӑртасси те пулчӗ. Депутатсем 4 кандидатурӑран Алевтина Федоровӑна суйларӗҫ. Вӑл ачасемпе вуншар ҫул ӗҫленӗ. Вӗрентӳ министрӗн ҫумӗ те пулнӑ, Чӑваш Енри хӗрарӑмсен пӗрлӗхне ертсе пынӑ. Раҫҫей Президенчӗ ҫумӗнчи ачасене хӳтӗлекен уполномоченнӑй ырласан вӑл часах ҫак ӗҫе пуҫӑнӗ те. Чӑваш Ен ҫыннисен прависене хӳтӗлекен те малашне урӑх пулӗ. Унччен ку ӗҫре тимленӗ Надежда Прокопьева паян хӑй ирӗкӗпе ку ӗҫрен хӑтарма ыйтрӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Анжелика Григорьева, Игорь Зверев. Раҫҫей лидерӗсем 2020 суперфиналне тухнӑ пилӗк хастарпа ҫак кунсенче республика пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗл пулчӗ. Вӗсенчен пӗри Дмитрий Арсютов ертӳҫӗсен конкурсӗнче ҫӗнтерӳҫӗ ята та тивӗҫнӗ. Хальхи правительствӑра, бизнесра тата тӗрлӗ тытӑмра ҫӗнӗлле шухӑшлакан хастар ҫынсене тӗрлӗ кӑткӑс лару-тӑрура тухӑҫлӑ ӗҫлеме пултаракан ӑслӑ-тӑнлӑ ҫамрӑксене шыраҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫӗршыв шайӗнче Раҫҫей ҫӗнтерӳҫисем конкурс иртет. Раҫҫейрен тата тӗнчери 68 ҫӗршывран 233 000 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Суперфинала 106 ҫын тухнӑ. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Енрен виҫҫӗн. Республикӑри офтальмологи больницинче тӗп врачра тӑрӑшакан Дмитрий Арсютов мала тухнисен ретӗнче. Хам ума лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама пултаратӑп. Ку маншӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ пулчӗ, терӗ вӑл. Банкри тишкерӳ директорӗ Александр Гатин, Илья Степанов усламҫӑ тата Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗ Илья Калмыков, вӑл Сахалин командинче пулнӑскер, ку ӑмӑрту пире хамӑра ҫӗнтерме, ҫӗнӗ шая тухма пулӑшрӗ теҫҫӗ. Ҫавнашкал сумлӑ конкурсра хутшӑнни карьера пусмипе хӑпарма май парать. Тӗслӗхрен, Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн министрӗ Дмитрий Краснов та пӗлтӗр ҫак конкурсра ҫурма финала тухнӑ. Ҫӗнӗ ертӳҫӗсене тӗрӗслеме Раҫҫей, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Ҫавӑнпах Чӑваш Енре те Раҫҫей лидерӗсен пӗрлешӗвне йӗркеленӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Николай Скворцов, Республика. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсем кӑҫал Раҫҫейри конкурссенче ҫӗнтерсе 44 миллион тенкӗлӗх грантсем илме пултарнӑ. Ку иртнӗ ҫулсемпе танлаштарсассӑн икӗ хут нумайрах. Малашне республикӑри ҫамрӑксен пӗрлешӗвӗсем тата та тачӑрах ӗҫлеччӗр тесе Чӑваш Ен правительстви вӗсемпе меморандум ҫирӗплетрӗ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев ҫамрӑксем тӗрлӗ тытӑмра кӑсӑклӑ та усӑллӑ проектсем пурнӑҫлаҫҫӗ. Вӗсем ҫӗнни патне туртӑнни паха терӗ. Меморандума хальлӗхе ҫамрӑксен 12 организацийӗ алӑ пуснӑ. Малашне унта ыттисем те хутшӑнӗҫ. Ман шутпа, ҫак япала питӗ паллӑ самант пирӗн Чӑваш Республикинче. Мӗншӗн тесен паянхи кун ҫамрӑксен юхӑмӗпе ӗҫлекен ҫынсем малалла питӗ тачӑ пӗрле ӗҫлеме пултарӗҫ. Чӑн малтанах пирӗн ҫамрӑксен юхӑмӗ ытларах Шупашкарпа Ҫӗн Шупашкар хулинче аталанни. Иккӗмӗш, ҫак ӗҫе ытти пирӗн муниципаллӑ образованисене те аталантарасси пирки. Шел пулин те, унта паянхи кун ҫак ӗҫ питӗ аялти шайра аталанса пырать. Яш-кӗрӗмӗн аслисенчен вӗренмелли нумай. Ял, район шайӗнчи ҫамрӑксен те тӗрлӗ проекта пурнӑҫа кӗртме пулӑшмалла терӗҫ тӗлпулӑва хутшӑнакансем. Паян ҫамрӑксемпе калаҫса талтӑмӑр. Ҫак ӗҫе вӗсем ҫак хӑйсен паянхи кун йӗркеленӗ шайра ытти муниципаллӑ образованисенче те, ялсенче, район центрӗсенче те ҫитес вӑхӑтра аталантарма палӑртса хурасси пирки. Ҫак ӗҫе йӗркелес тесе эпир хамӑр енчен те, правительство енчен пулӑшса пыма хатӗр. Регина Кубайкина, Юрий Марков, Республика. WorldSkills тӗнчери ҫамрӑк ӑстасен чи пысӑк ӑмӑртӑвӗ шутланать. Унта пулас парикмахерсем, апат пӗҫерекенсем, токарьсем, программистсем, тӗрлӗ профессие алла илес ӗмӗтлисем тупӑшаҫҫӗ. Шупашкарти Никольский ячӗллӗ професси колледжӗнче вӗренекенсем ҫӑмӑл автомобиле пӑхса тӑрасси тата ӑна юсасси компетенципе саккӑрмӗш наци чемпионачӗн финалӗнче хутшӑнчӗҫ. Вӑл дистанци мелӗпе иртрӗ. Ҫӑмӑл автомобиле пӑхса тӑрасси тата юсасси компетенцире ҫӗнтерес тесен виҫӗ модульпе пӗлӗве кӑтартмалла. Двигателе салтмалла, виҫмелле те каялла пухмалла. Хӑвӑртлӑха улӑштаракан тытӑма чухламалла, электрохатӗрсене лайӑх пӗлмелле. Ҫакна тӗрӗс пурнӑҫлама кашни модульпе икшер сехет уйӑраҫҫӗ. Николай Крылов автомашинӑсемпе ҫӑмӑллӑнах пӗр чӗлхе тупма пултараять. Ҫак хушусене пурнӑҫласси йывӑрах та мар, тет каччӑ. Анчах вӑхӑчӗ сахалтарах пулни шухӑшлаттарать. Ҫамрӑк виҫӗ модультен пӗрне пӑхмасӑр тенӗ пекех пӗлет. Передачӑсен курупки уншӑн пачах та ют мар. Аттен мотоцикл пурччӗ. Вӑл ҫӗмрӗлсен пӗчӗкренех унпа юсама кӗрсе каяттӑм, тет Николай. Каччӑ финала тухнине пӗлсен тата та вӑйлӑрах хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫӑвӗпех кашни кун сахалтан та пилӗкшер сехет тӑрӑшнӑ вӑл. WorldSkills ӑмӑрту ҫамрӑксен пултарулӑхне туллин уҫса пама май парать. Кирек епле ӑмӑртура та вара вӗренме, ӑсталӑха ӳстерме пулать. Ҫавӑн пекех тупӑшу пулас ӗҫ вырӑнне тупма та ӑнӑҫлӑ майсем уҫса парать. Николай ку тупӑшура ҫӗнтерейӗ ҫук, темле пулсан та вӑл хӑйӗн пурнӑҫне малалла та машинӑсемпе ҫыхӑнтарасшӑн. Каччӑ халь пӗр ӗмӗтпе пурӑнать. Вӑл тепӗр пилӗк ҫултан хӑйӗн автосервисне уҫасшӑн. Иртнӗ ҫул Чӑваш Ен ҫӳп-ҫап пухмалли вырӑнсем тӑвассипе, хытӑ каяша ялсенчен вӑхӑтлӑ илсе тухассипе ҫине тӑрса ӗҫлеме пуҫларӗ. Пур районта та ҫӗнӗ контейнерсем вырнаҫтарчӗҫ. Ҫӳп-ҫап ыйтӑвне татма пӗлтӗр республика хыснинчен 100 миллион тенкӗ ытла укҫа-тенкӗ уйӑрчӗҫ. Кӑҫал ҫак ӗҫе малалла тӑсаҫҫӗ. Красноармейски районӗнче пӗлтӗр ҫӳп-ҫап илсе тухмалли 174 лапам хатӗрленӗ. Ҫакна пурнӑҫлама районӑн республикӑн укҫи кайнӑ. Район бюджетӗнчен ҫеҫ 2 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Ҫӳп-ҫап илсе каймалли лапамсене виҫҫӗр икӗ контейнер вырнаҫтарнӑ. Ҫак ӗнтӗ виҫҫӗр икӗ контейнер сахалтарах пулчӗ. Ҫавӑнпа икӗ пин те ҫирӗммӗш ҫулта Министерство строительства вӑр соглашени ҫыртӑмӑр. Ҫав соглашенипе килӗшӳллӗн пирӗн района тата тепӗр пӗр миллион та икҫӗр пине яхӑн укҫа пачӗҫ. Ҫав укҫапа эпир 127 евроконтейнер илтӗмӗр. Чӳк уйӑхӗччен республикӑри 18 муниципалитетра тата 5 000 ытла контейнер вырнаҫтармалла. Ҫакӑн валли кӑҫал республика хыснинче 50 миллион тенкӗ ытла пӑхса хӑварнӑ. Контейнерсене икӗ тӗслисене туянаҫҫӗ: кӑвак тата симӗс. Ку ахальтен мар, ҫитес ҫултан республикӑра ҫӳп-ҫапа уйрӑммӑн пухасси ҫине куҫма палӑртаҫҫӗ. Чӑваш Ен гербӗпе ялавӗнче сӑнарланнӑ юман 369 ҫулта. Вӑл Муркаш районӗнчи Ильинкӑри вӑрман хуҫалӑхӗнче ӳсет. Тӑватӑ ӗмӗре яхӑн ҫитӗнекен йывӑҫ 2020 ҫулти Раҫҫейри йывӑҫ конкурса хутшӑнать. Тупӑшӑва Раҫҫейри 12 йывӑҫа кӗртнӗ. Чӑваш Енри юманӑн ҫӳллӗшӗ 24 метр. Унӑн вуллин диаметрӗ 182 сантиметрпа танлашать. Конкурсра вӑл 4-мӗш номерпе тӑрать. Мӑнаҫлӑ ҫак йывӑҫшӑн Роздрево пӑнчӑру сайтра сасӑлама пулать. Хальлӗхе чӑваш юманӗшӗн 3 000 яхӑн ҫын хӑйӗн сассине панӑ. Тупӑшу юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен пырать. Елчӗк салинче пысӑк уяв. Кунта ял халӑхӗ тахҫантанпах кӗтнӗ культура ҫурчӗ юсанӑ хыҫҫӑн уҫӑлчӗ. Клуб мӗнпур елчӗксемшӗн усӑллӑ кану вырӑнӗпе пӗрлех культура вучахӗ пулса тӑрасси пӗрре те иккӗлентермест. Тӗп юсав ӗҫӗсене культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫа кӗртме май килнӗ. Ҫак куна тахҫантанпах кӗтрӗмӗр теҫҫӗ елчӗксем. Халиччен те кунта пултарулӑх ушкӑнӗсем ӗҫленӗ, ачасемпе ҫамрӑксем кружоксене ҫӳренӗ. Анчах та ҫур ӗмӗр каялла тунӑ ҫурт кивелсе ҫитнӗ. Патшалӑх программи пулӑшнипе вара ӑна тӗпрен юсаса ҫӗнетме май килнӗ. Культура ӗҫченӗсем хӑйсем те ҫанӑ тавӑрса вӑй хунӑ кунта. Пире 20 миллион ытла ҫак клуба ремонт тума укҫа пачӗҫ. Ӑна эпир хамӑр район укҫипе нихҫан та тӑвас ҫукчӗ. Мӗншӗн тесессӗн унта тӗлӗнсе каймалла ӗҫсем тунӑ. Крышине улӑштартӑм, маччи таранччен. Мана тӗлӗнмеллипе тӗлӗнтерчӗ культура ӗҫченӗсем. Эпсене ун пек ӗҫсем ӗҫлесе, только юрлама пултараҫ тесе. А вӗсем ҫӗрӗпе ӗҫлесе вот каласан шанатра, эп хам ҫакӑнта пӑхса тӑтӑм. Ҫӗрӗпелен маччисе вырнаҫтарчӗҫ. Унта виҫҫӗре килчӗҫ мӗнсе креслосе вырнаҫтарма. Ҫакӑн пек ӗлкӗртсе паян вӗсем тӗлӗнмеллипе тӗлӗнтерчӗҫ. Паян культура керменӗ тултан та шалтан та ҫутӑ та хӑтлӑ. Уявсемпе пухусем ирттермелли аслӑ зал, ташӑ каҫӗсем йӗркелемелли лапам. Ытти енӗпе те пултарулӑхсене ӳстерме пултараҫҫӗ елчӗксем. Ятарлӑ пӳлӗмсем нумай кунта. Ҫак клуба паян пырса килсессӗн тӗлӗнмеллипех савӑнса карӑм. Мӗнле ҫутӑ, илемлӗ. Залра лармалли тенкелесем мӗнле, ҫемҫе. Ӗлӗкхипе танлаштарсан тӗлӗнсе каймалли урӑхланнӑ ҫак пурнӑҫ. Клуб ҫеҫ мар, юнашар вырнаҫнӑ культура паркӗ те ҫӗнелсе улшӑннӑ. Аттракционсем, ача-пӑча тата спорт лапамӗсем вырӑн тупнӑ кунта. Ҫак стадион уҫни тӗлӗнсе каймалла япала. Чӑтаймасӑр ҫитмӗлтен иртнӗ хӗрарӑм та кашни ир пиллӗкре тӑрса ҫакӑнта утма килетӗп. Ҫапла уҫӑлса ҫӳреме те, вӑхӑта канлӗ те усӑллӑ ирттерме те майсем пур халӗ елчӗксемпе район хӑнисен. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Олег Цыпленков. Паян чӑваш халӑх сӑвӑҫи, тӑлмачӗ, публицисчӗ Стихван Шавли ҫуралнӑранпа 110 ҫул ҫитрӗ. Наци вулавӑшӗнче ӑна халалласа онлайн мелпе тӗлпулу йӗркелерӗҫ. Интернет уҫлӑхӗнче литература ӗҫченӗсем, публицистсем, чӑваш поэзипе кӑсӑкланакансем тӗл пулчӗҫ. Ҫитмесен ӗнтӗ тет, уяра тет, тӑлпаласа тет, шутласа пӑхӑр-ха тет. Вот пурӗпӗр тет, уяртан пысӑк прозаик пирӗн эп курмастӑп тет. Ҫавӑн пек каларӗ. Ун пек калама хӑю ҫитерекен пирӗн что парти ун чухне ведь-ха партбюро унта. Хӑйне вӑл Маяковский пек тытнӑ тесен те йӑнӑш пулмӗ. Ҫӳллӗ кӗлеткеллӗ, Шумков хушаматлӑскер ун йӗри-тавра ялан шӑв-шав пулнӑ. Ҫавӑнпах литературӑри хушма ячӗ те Шавли пулса тӑнӑ. Стихван Шавли хальхи Самар облаҫӗнчи Шунтал районне кӗрекен Чулҫырмара ҫуралнӑ. Ялти шкулта хресчен ҫамрӑкӗсен шкулне ҫӳренӗ. Унтан Самарти рабфакра Куйбышеври педагогика институтӗнче вӗреннӗ. 1939 ҫулта Хусанти педагогика институтӗнчен вӗренсе тухсан Шупашкара куҫнӑ. Сунтал журнал редакцийӗнче, Чӑваш АССР-ӗн Писательсен союзӗн правленийӗнче, Чӑваш кӗнеке издательствинче ӗҫленӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче Чӑваш АССР Министрсен Совечӗ ҫумӗнче радиовещани комитетне ертсе пынӑ. Вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи ҫулсенче поэт «Коммунизм ялавӗ» хаҫат редакцийӗнче литературӑпа искусство пайӗн заведующийӗ пулнӑ. Тӗлпулусенче вӑл яланах малта ларма кӑмӑлланӑ. Чылай чухне кама та пулин хӳтӗлесе пуҫлӑхсене хирӗҫ калаҫма хӑраман. Ҫав пек цилиндр тӑвӑнса хутран цилиндр есенсене Хусан кайнӑ. Вара. Цилиндр ҫине ҫырса хунӑ чӑваш халӑх поэзийӗ. Степан Жаныхра ҫав цилиндрпа чӑваш халӑх поэзийӗ. Пӗринчен вӗҫкӗнленӗ пек туйӑнать. Ну ҫав тӑрӑшмасӑр хӑвӑн пуҫу ҫине ҫавнашкал шӗлепке, цилиндр, чӑваш халӑх поэчӗ тесе ҫырса хӑюлӑх кӑна кирлӗ мар-ҫке-ха. Хӑвӑн ӗненӳ кирлӗ. Хӑй вӑйне туйнӑ. Туйнӑ, унсӑр пуҫне хӑй халӑха мӗн пама пултарассине пӗлнӗ ун чухне вӑл. Стихван Шавлти куҫарӑвӗсем хальхи литературӑшӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ. Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Николай Ершов, Тарас Шевченко хайлавӗсене куҫарнӑ. Ҫавӑн пекех вӑл кулӑшпа сатира ӑсти пулнӑ. Малти ретре тӑрать ҫав темпераментӑн вӗри, тӳррӗн калани, касаканни. Вот ҫав сатира вӑйлӑрахчӗ. Ӑшӑ хулӑ, йӗплӗ хулӑ. Тата пурччӗ темиҫе кӗнеке. Хӑйӗн вӑйне, тӗрекне туйса тӑни вӑл унталла-кунталла пӑхкаламасӑр вӑл вот хӑраманччӗ. Интернет уҫлӑхӗнче ирттернӗ тӗлпулу хальхи вӑхӑтра ҫӗнӗлӗх мар ӗнтӗ. Куракансен йышӗ те ӳссе пырать. Паян литература тӗпелӗнче 20 ҫын пулчӗ. Регина Кубайкина, Юрий Марков, Республика. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлар.